kartie pe plore, parski ena enn zanfan ki mor, enn zanfan ki ena 13 an ki mor. E bann sirkonstans de lamor, zot devet konet parski li dan zournal azordi. Enn zanfan ki marye laz 13 an, ki'nn tom ansint e ki malerezman inn desede. E aparaman, dapre bann nouvel ki nou gagne, li kapav ti osi sibir bann violans domestik. Donk, li vreman tris e grav ki pe pase dan nou pei. Parski li pa posib, li inadmisib ki enn zafer koumsa arive a enn zanfan de 13 an. Enn zanfan, li res enn zanfan. Donk, kouma zot kone, sa, bann zafer ki maryaz, par exanp, an dsou de laz de 16 an, li pa normal, li pa bizin arive. Enn zanfan, sa laz la, li bizin pe al lekol, li bizin antoure avek so bann fami, li bizin ere. E zot kone ki ena enn lalwa ki, apartir de 16 an, gagn drwa marye avek lotorizasion parantal e enn derogasion de lakour. Me sa, se bann ka vreman exsepsionel. Donk, nou pa pou vwal nou lafas, nou kone ki ena bann zafer koumsa ki arive, setadir bann maryaz an dsou de 16 an. Ena enn problem, se ki personn pa denonse, ke se swa bann otorite, ke se swa bann ONG, ke se swa bann vwazin. Li inportan ki nou denons sa bann zafer la, parski sinon li pou kontigne. Denonsiasion, parski se enn personn an danze. Se non-asistans a enn personn an danze. Donk, si nou pa vinn ed sa dimoun la, li res an danze. Mwa, mo pou koz petet enn lot laspe antan ke farmasien, le kote medikal. Enn zanfan ki an dsou de 16 an, li deza pa forme, parski nou ena enn sertenn kantite ormonn ki nou devlope a ladolesans, pou zisteman ariv nou ziska sa peryod ki nou kapav fertil e nou kapav gagn enn ti baba. E non selman bann kestion ormonn, ormonn ki inportan dan plizier aspe, donk nou osasir, nou bann lezo pa pare. Nou lekor pa ditou pare pou sa. Mo pa pran dan tro detay, me il faut savoir ki a 13 an, 14 an, 15 an, enn petit fi, li pa pret pou vinn enn mama. Li pa kapav sibir 9 mwa de groses. Alor, dan sa ka la, nou tann dir ki li mor natirel, me savedir kwa natirel? Eski li pa'nn kapav siport sa? So zanfan inn mor, li osi li mor avek, e se vreman domaz ki bann zafer koumsa arive dan Moris.